Diyos maray na hapon po sa indogabos mga tugang. Matindog po kita sa pagpuunkan sa tuyang novena para kay San Judas Tadeo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy Apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things spared of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be His will, help me to obtain from His kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession.
Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, honoring Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayers, honoring Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, honoring Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, honoring Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, honoring Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for the graces bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Horatio Emperata, pamibilaban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na para ataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, isin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, iyo po ang mga intensyon kan sa Santa Misa ngunyan. Pasasalamat offered by Eileen and Alan Jamila and family and Baloloy family. Special intention to pass the September 2025 let offered by Joel May Lorica. For USCIS approval offered by a devotee. To pass the bar exam of Aiza Miraflor offered by Ranieses family. To pass the bar exam of Angelica May Lumibao offered by Maria Teresa Lumibao. Special intention also offered by Eileen and Alan Jamila and family. Para sa kapahingaloan kan kalag ni Godofredo Jr. offered by Mary Agnes, asin para sa kalag ni Marshall offered by Castello family.
Ngunyan, iyo po ang Webes sa ika-23 na simana sa ordinaryong panahon. Matindog na po ang gabos sa sinsarabay niya atong awiton ang awit sa pagpuon. Good afternoon. Nagkakatiripon kita sa ngaran kanama, kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang kagurang nan mapas sa Indo. Asin sa imong Aldaw na espiritu. Webes, sarong komunidad, kita po nagkakatiripon bilang sarong familia, asin komunidad, sa pagtaong ondra sa satuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Magdulok po kita sa iyang tabang, pamibi asin intersesyon, para sa satuyang mga intensyones, asin pangangaipo, siring man, magpasalamat sa mahal na Diyos sa mga biyaya, asin bendisyon na inako niya to, dahil sa tabang, asin pamibi, kan satuyang mahal na patron. Special command na idinudulot ining Santa Misa, sa pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalag ni Felino, asin Shirley, siring man, pagpamibi para sa satuyang mga barristers na sa bulan na ini ni September, nagtitake po kan bar exams. Let us also pray for the success kay ining sa tuyang mga bar takers or barristers. Ngunyan, midbidunta, ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkaniko kitang magselebrar kay ining mga banal na misteryo. Kudok sa buot, sarabay po kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pagkapatawadaan sa tong mga kasadan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, nahuli sa mga paladan na apostoles, nagtugot na kami magmidbid kan sa imong ngaran. Uli kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan ang simbahan danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Husya na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Himateon yato an enot na babasahon. Ginono sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosa. Kamo mga pinili ni Diyos sa iyang mga banal. Namumutan niya kamo, kaya dapat na kamo maging maherakon, mabuot, mapakumbaba, mahuyo asin matinios.
magpatinios-tiusan kamo, magpatawad kung igwanin maraot na buot. Pinatawad kamo nin kagurangnan, magpatawad man kamo. Urog sa gabos, magkaminootan kamo, hulitaan pagkamuot, iyo an minabugkos kan gabos na bagay, sa tunay na pagkasararo. An katuninongan ni Kristo, maghadi sa saindong mga puso, hulita kamo inapod na magkasararo, siring sa mga kabtang ninsaro sanang hawak. Danay na magpasalamat kamo. Ang tataramo ni Kristo, magsupay sa saindo. Magpatinukdoan asin magpahinulitan kamo sa bilog na kadunongan. Tudok sa puso na mag-awit kamo sa Diyos. Gamiton ang mga salmo, ang mga himno asin mga awit na espiritual. Dai magtaram o magibo nin anuman na bagay, kun bakong sa ngaran ni Jesus nakagurangnan. Magpasalamat kamo sa Diyos Ama, huli sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Gabos na may buhay, mag-umaw sa kagurangnan. Gabos na may buhay, mag-umaw sa kagurangnan. Umawon ang Diyos sa iyang banal na simbahan. Umawon siya sa kaitaasan nin kalangitan. Umawon siya huli kan mga gibo niyang ngangalasan. Umawon ang daing kapantay niyang kadakulaan. Gabos na may buhay, mag-umaw sa kagurangnan. Umawon ang Diyos sa tanog nin trompeta. Umawon siya sa tugtog kan lira asin arpa. Umawon siya sa tamburin asin sa pagsayaw. Umawon siya sa tanog nin gitara asin plauta. Gabos na may buhay, mag-umaw sa kagurangnan. Umawon ang Diyos sa tanog nin mga gimbal. Umawon siya sa tugtog nin kaugmahan. Gabos na linalang na may buhay, magtaunin kaumawan sa kagurangnan. Gabos na may buhay, mag-umaw sa kagurangnan. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, sa Indo na naghihinanyog sako, ini ang sinasabi ko, kamo tanindo, an sa Indong kaiwan. Tabangan Indo, an mga nauungis sa Indo, bendisyonan an mga nagmamaldisyon sa Indo. Ipamibi ang mga nagpapakaraot sa Indo. Sa minasampal kan sa imong pisngi, ipasampal mo ang ibo. Sa minakuakan sa imong kapa, itauman ang alikboy. Tawan mo ang gabos na minahagad sa imo, kung kuahonan sa imong rugaring, day mo pagbawion. Kaya gibuhon nindo sa iba, ang buot nindo, nagibuhon ninda sa Indo. Kung kamo namumuot sa namumuot sa Indo, anong halaga kayan sa Indo? Ang mga parakasala namumuot man sa mga namumuot sa Inda. Kung kamo nagtatabang sa mga nagtatabang sa Indo, ano pang balos ang lalao mo nindo? Ginigibo man iyan kan mga parakasala. Kung kamo nagpapautang sa mga linalao man sa nanindo na makakabayad, anong pakinabang kaiyan? Alagad, anong pakinabang kaiyan sa Indo? Ang parakasala, nagpapautang man sa kapwa parakasala. Alagad naglalaom na bayaran, kamo tanindo, an sa Indong kaiwan, maggibonin karahayan, magpasubli na daing pigahalat na balos, magkakaigwa kamo ninda kulang balos, asinaapudon kamo na mga aki ninurog kahalangkaw, na marahayon sa mga maraot sa mga tampalasan. Magmahirakon kamo, hulita mahirakon an sa Indong Ama, day maghukom. Asin daiman kamo paghuhukuman, day maghatol, asin daiman kamo paghahatulan, magpatawad asin kamo man papatawaron, magtao asin kamo man tatawan,
Marhay na sukol, dinasok, yinugyog, pinasupay, an iuula sa bulsakan sa indong gubing. An sukol na isinukol nindo, iyuman an isusukol sa indo. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Salamat po, tayaon ka mo. Pakisabi sa katain mo, salamat, tayaon ka. Ngunyan, mga magayon na tataramon, nadangog niya to hali isa sa tuyang kagurangnan. Mga simple lang po ini, pero mga dipisil gibuhon. Iyo actually ini an kahulugan kung paano mabuhay bilang sa iyang parasunod. Gusto mong maging sa iyang parasunod? This is what it means to live as His disciples. Simple lang ang requirement. Number 1, kamutan mo ang sa imong kaiwa. Tabangan ang mga nauungis sa indo. Bendisyonan ang mga nagmamaldisyon sa indo. Ipamibi ang nagpapakaraot sa indo. Kaya, kamutan ang sa imong kaiwan. Ikadua, the golden rule. Do to others as you would have them do unto you. Gibuhon sa iba. Ang gusto mong gibuhon man sa imo kan iba. Sabi kan barkada ko, unto others, unto you. Yeah. Madali bagang tandaan. And finally, anong tigahagad sa tuya bilang sa iyang mga parasunod? Do not judge, so that you will not also be judged. Stop judging, and you will not be judged. So number 1, love your enemies. Kamutan ang kaiwan. In other words, tigahagad sa tuya kan sa tong kagurangnan to break this cycle of hate. Sabi niya baga ang challenge niya, love your enemies, do good to those who hate you. Of course, it's easy to love our friends. Diba? Madali kamutan ang barkada. Itong aram tang makakabalos kan sa tuyang tigigibo sa sainda. Pero dipisil na mamutan ang kaiwan. Gari ka imposible mamuot ka sa kaiwal mo. Aminin. Lalo na kung ang face, bako lababol. Nahihiling mo pa sana, sira na ang araw mo. Bad trip ka na. Diba? Lalo na kung sudati mong jowa, pagkatapos mong gibuhan kikarahayan mo niyan, raraot ka na sa Facebook. Lalo na sudati mong barkada, kaklase mo, iyo pa ang number 1 na nagraraot sa imo kang tent na iyan. Makulog sa buot Kaya mong mamutan ang mga tawong ini? Pig para pakaraot ka, ta gusto niyang siya ang mapromote. Pig pararatakan ka sa indong professor, ta gusto niya siya ang maggraduar naman niya cum laude. Kaya nadaraman sa professor, binagsaka. Makulog sa buot Love your enemies. Yan nag-challenge sa tuya kagurangnan. Kaya sabi niya sa tuya, do not let hatred poison your heart. Choose love instead. Yan ang tigsasabi sa tuya ni Kristo. Digdi sa tuyang ebanghelyo. Dahil pagtugutan na ang kaanggutan, iyon maghadi sa imong puso. Piliun mong mamuot. Kasi ang magiging resulta kaini, itong paborito kong example na gamiton, itong cycle of hate or violence. Go po digdinin maestra. May mga maestra digdi. Pakitaas kang kamot mga teachers. Iyon ang gamiton ko pong example. Mga teachers. One time, may sarong teacher na daw nangyari sa school. Pinagitan po kang principal. Makulugon sa buot niya. Pag uli niya po sa harong, dahil niya man kayang simbagon sa principal. Pag abot niya po sa harong,
Nahiling niya na masamok, maguluhon. So ang ginibo niya po, inanggutan niya suyaya kan sa iyang aki. Dapat trabaho niya ito, dahil niya tigigibo. Nakulugan man pong buot suyaya. Kaya araman kanyaya kung sisay ang kos kang gabos na mess na ito, suaki kang maestra. Ang ginibo po kang yaya, inanggutan man suaki kang maestra. Nagpulog man su buot kan aki, nahiling niya po nag-agi su ikos. Ginapo kang tsinelas. Pasa-pasa, su ikos, Tom and Jerry. Nahiling man su kino, para bukod niya man su kino. Nagpulog man su buot. At the end of the day, ang nangyari po, su kino, ginatob su uniform ni Madam. Kaya nag-live si Madam the following day. See the cycle of hate and violence? Gabos man po gari kita may mga daing gustong tao. Day man na ginibo sa tuya, pero nahiling ta pa lang, bad trip na kita, di ba? One time, nagdyan ako sa Ayala. Naglakaw lang po ako pasirit dyan. Karanihon man lang baga po. Kang mauli na po ako digdi sa St. Jude, mauranon, nahiling ko so nagpaparapost sa Facebook, manungod sa St. Jude na ang St. Jude ngayon, binakal na ngayon na tinampo ta perming may tent, pag Webes tapos Domingo. Nahiling ko. Mauranon, nahiling ko siya, duwa supayong niya, and to my surprise, he offered the other umbrella to me. Father, baka nga kaipuhan mo po kayo. Kaya ko, pigpapararaot mo kami sa Facebook. Pero aram nido after that, nagi kaming magbarkada dahil kay itong goodness na ginibo niya sa kuya. Sabi ko nga ni, nasave ako bako sa nasauran. Kundi dahil kay itong pag-offer niya, kikarahayan sa kuya, despite the hate that I feel against him, naglumoy po sa kuyang puso. So, loving enemies does not mean sosog sa tuyang kakurangan that we agree with that person. Ang pagkamuot sa satuyang kaiwal, ibig sabihin, we refuse to let hatred control us. Daita tigtutugutan na ang kaanggutan, iyon mag-control kan sa tuyang buhay. When we return good for evil, we do not just win over people. We also win peace in our hearts. Ibaga, minsan pag may kaiwal ka, dahil ka na nangangaturog, taangguton kang ngit-ngit na ngit-ngit ka sa galit. Samantalang sukaiwal mo, tulog na tulog, humihilik, naguhukragong pangbiyo. So, love your enemies. Second point is about the golden rule. Second part ng gospel is telling us to stop judging and start understanding people. Kaya sabi niya baga, do to others as you would have them do unto you. In other words, if you don't want it done to you, don't do it to others. Kung habo mong gibuhon inda sa imo, dahil mo man paggibuhon sa inda. O habo mo pala na sobra ng alas 10, may video 5 pa sa katain mo sa harong. Kung ikaw man nagbe-birthday man, alas 12 na, dahil mo patig pupundo ang video 5. Unto others, unto you. Di ba? If you want kindness, start giving it away. Gusto mong karahayan, mag-ako ng karahayan, ay digibuha ang karahayan na iyan sa imong kapwa. Ang permita po kayang tigigibo, itong mag-judge sa iba. We are very quick in judging others. Especially, we based our judgment sa indang appearance or based on the bias that we have about that person. Diba? Nahiling tapasan na, tiguhukuman ta na. May sarong social experiment akong nahiling po sa Facebook. Itong sarong mayaman actually tao. Nagpangga po siyang homeless. Gari, pobriho na marhay, beggar. Naglaog po siya sa sarong, he was trying to attempt na maglaog sa sarong restaurant na sosyal.
mamahalon, duman pa sana po sa pertahan, pinundo na siya kan waiter. He was refused entry. Namundoon po siya. Actually, mayaman po siya. Kontraktor po siya. Mabayad ko ta siyang 120,000. Saro sa ng karaunan. He was refused entry. Oh. After 5 minutes, nagbalik po siya duman. May daradara na siyang sports car. Hindi ko aram kung kisa itong sports car. Actually, 5 ito 5. So gamit niyang sports car. Aram din nung nangyari, to his surprise, nagpark pa lang siya sa tapat kang restaurant, tigsabat na siya, bako sa nakang waiter. Pati kang manager, iyo pa pong nagbukas kan sa iyang pintuan. See how we judge people based on their appearance? Diba? Madalion kita magusga, ilingan ka taning mungunyan, nagtuturog. Tigusgahan mo na, ilingan na ngaya si madam, nagsisimba, turog. Day mo aram, naghapon iyan, na nagturo. O, hayaan mong maturog sana day pagpukawa hanggang tapos na ang misa. O, magpahingalo sana siya. O, sana day madagusan. Pero naghuhusga kita kan tawo, base sa nahihiling ta, diba? Baka turog ta pagalon man. We do not know the complete or full story about the person. Tamad ngaya ini, taturog habang nagmimisa. Pero pagalon, baka nurse iya, night shift, naghingowang magsimba, hayaan mong maturog sana. Hindi mo paghukuman. Do not judge, so you won't be judged. If you want compassion, we must first show compassion. So next time that you are tempted to give judgment to people, na maghusga sa imong kapwa, remember, God gave us 2 eyes. God gave us 2 ears. But notice, He only gave us 1. Saro sa nangimot. Tinawan niya kita ng 2 mata, tinawan ng 2. Siguro gusto kan Diyos, mas dakol ang mahiling ta, asin madangog ta, bago kita magtaram, bago kita maghusga sa satuyang kapwa. So today, Christ is reminding us that love of enemies and ang day paghukom sa satuyang kapwa are not actually weaknesses. They are actually signs of strength and grace. Amen? Sagaran ka naman, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all nations. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sako, asinan sa indong atang, maako mandugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako malugod kan kaguranan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming naggagalang sa daing sagkod na kamurawayan kan banal na apostol na si San Judas Tadeo, namimibi na sa imong akuonan sa mong mga panuga, asin magkanigong pasunodon kami sa pagselebrar kan mga banal na misteryo. Uli kay Kristo,
na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saed. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles at sa imong simbahan, tanganing inimaging danay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit non nakatugluan sa gabos na tao. Kaya ang unyan, asin sagkod pa man, kay bakan bilog na hukbo, nin mga angheles, dusay sa imo ang isip kaming nagsasaranok, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din kabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, nanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin dinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi mag-ako kamugabos asin kakan kainitay niyan sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuanya man kan kalis asin sa giraray na bagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabos asin mag-inom kainitay niyan kalis kan sa kuyang dugo kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang paggibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwan, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong papang si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba, ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos,
Nakaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkani kong magin kahiras, kan buhay, nalaing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod, kan Diyos non nakaugalian nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit. Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagahan ni siring sa langit. Ang samong kakanon sa aroal daw, itaong mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Pagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat ken maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Jesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa indo, ang sakok katuninongan, itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kulian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan asin pagkaburunyog sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya mo niya na hira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Salakan ko. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalagmaw umayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya,
inaatang ko an sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ikabalan, kagurangan, ang makakahip mo. Ikabalan, kagurangan, ang makakaparong, ang manugang pangalan na inidang minsan kuyang dokang puso. Dala mo ay lingawan sa pagsunod sa nilakawan, magkusugap sa kaluyan, maotrap sa imong kabutan, lawan gabos mawarang, lawan gabos magpayang, ang arong na mahalaga, ikaw magpasakuyan. Ikabalan, kagurangan, ang makakahip mo. Ikabalan, kagurangan, ang makakaparong, ang manugang pamahalang na inihidang minsan kuyang dokang puso. Minsan kuyang dokang puso. Maluhod po para sa prayer for the sick. Grant, Almighty and Eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nag-ako kan mga sakramento, mapakumbabang nag-aarang sa imo sa Espiritu Santo. Tangani, ansa mong ginigibo sa pag-alang kan pagsakit kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, magpadanay sa mo sa imong pagkabuot. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan.
Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po ni second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nag-abot po sa 26,316 pesos and 65 centavos. Ang naabagta po sa siring na oras kan misa, 3,618 pesos and 25 centavos. Ang second collection, nagabot po sa 7,423 pesos and 10 centavos. Sa aga, mapuon na po ang misa nobenaryo para sa kaumawan ni Our Lady of Peña Francia sa oras na alas 5:15 sa pagkahapon. Sagud po ini sa Setyembre 20. Siring man sa Domingo, Setyembre 14, mapuon po ang misa nobenaryo para kay San Padre Pio sa oras na alas 6:20 sa pagkaaga. Sagud po ini sa Setyembre 22. Maut 50 pasalamatan ng mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous, 2,500 pesos, 2,000 pesos. Tulong Anonymous sa tig 1,000 pesos. Duwang Anonymous sa tig 500 pesos. Anonymous, 400 pesos. Ray Gianan, 3,000. Miriam Naag and Family, 1,000 pesos. Diyos mabalus po. Gusto ko po kamong i-invite this coming Saturday, September 13, 1 o'clock to 3 o'clock in the afternoon. Magkakaigo po kita in workshop. Digdi po sa loob ng simbahan about sign language or liturgical sign language. Open po ini sa gabos. Magpuon po alauna. So, magayon na, lalong-lalo na sa 3 o'clock mass, iyo po yan ang sign mass na igwa kita digdi sa parokya for our deaf brothers and sisters, so we can also join them sa paagikan pagkanta by using this sign language. So, imbitado po ang gabos, kasabay ang bados. Minsan sabi nila, puwera ang bados. So, kasabay po gabos, alauna hanggang alas 3 nin hapon. Salamat po. Matindog na po kita. Salamat sa mga nag-serve sa tuya pong misa, magpuon sa choir, live streamers, lector, commentator, as in, siyempre, sa tuyang mga lay ministers, mass collectors, and sa tuyang mga sakristan. I made mention po pala, kasubago, manungod kayo sa sermon ko. Manungod po kayo ng tent na dakulon po ang nagre-reklamo. We already have a special permit from LGU Legazpi, halos sa tuyang mayor, as in sa city engineer, na every Thursday, tigtutugutan po kitang mag-install dyan kiten as in kada Sunday. So, salamat sa LGU Legazpi sa pagsabot sa tuya. Para po iyan sa tuyang mga parasimba, mas safe sinda dyan sa luwas, as in convenient, despite kang panoon na kita digdi. So, at least we can still accommodate people dyan sa luwas kada Thursday and Sunday pag dakulon pong nagsisimba. So, salamat po sa indong sa nagpapara-post po sa Facebook, nagpapara-rant. I want you to know na igwa na pong special permit sa tuyang parokya. Tanganing mag-install kiten every Thursday and Sundays. So, salamat. Bendisyonan ka ni Diyos, ni dakol na balaog. Ang bait-bait mo. May kasugpo niyan. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan, lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton na sin may herakon, naghiridali sa intersesyon ni San Judas Tadeo, sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Sa mong
Jesus, imong plato, kami ka erakima. Thank you po.